Kua hinga tētahi o ngā pou o te torangapū i Aotearoa nei, otirā te Pirimia i whakatutuki i te tuatahi o ngā whakataunga tiriti a Jim Bolger, e 90 ngā tau. Nā tana ārahi i a tātou hei Pirimia ka rerekē ngā whakaaro o te marea ki te mahi whakaea i ngā hē o mua. Ā, koia pea tāna ōhākī i rerekē ai ō tātou waiaro ki te inamata, i rerekē ai ō tātou whakaaro ki te anamata. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. He rākau tau matua o te ao tōrangapū. Kua hinga. Ko Jim Bolger te Pirimia o tēnei whenua i te tau 1990 ki te tau 1997. Nāna i tuwhera mai te kuaha kia tutuki ai te hara a te Karauna ki a mātou. Ko ia te kaipara i te ara mō ngā take tiriti Ā mohoa noa nei. Tuatahi, kāre te ao Pākehā e kotahi ana kia tutuki wā mātou kerēme. Tuarua, kāre ētehi o ngā iwi i tautoko kia tutuki i a Waikato tō rātou kaupapa o te take raupatu. Ko te take raupatu a Waikato-Tainui tērā, te whakataunga tiriti tuatahi Ki Aotearoa. Atu i ngā whenua i raupatutia, 1.2 miriona eka i tāhaetia e te Karauna, i raupatutia tō mātou awa. Nā, ko te whenua me te awa i tāhaetia e te Pākehā. Engari, nāna anō i whakatutuki kia tika ngā hara a te Karauna ki a mātou. Nāna anō i tōia mai a Kuini Erihāpeti ki te haina i tā mātou whakaaetanga. Ko ia hoki tētahi pou whakawhirinaki i tutuki ai ngā kerēme o te iwi a Ngāi Tahu. Inā kē te kaitā o ngā kaupapa i tutuki nōna e Pirimia ana, ko te whakapakari i te hononga ki te iwi Māori me ana kaupapa huhua. Me te kī ake a ngā rangatira ā-iwi, He momo, he rangatira, e kore e kitea anō. Koirā rā te pai o tēnā rangatira. Ina makere mai te kupu a Jim Bolger ka mana te kupu, ka tapu te kupu. Kāre pēnei i ngā mema pāremata o ēnei rā, tēnei Pirimia i tēnei wā. Ka takoto tīraha tōna tūpāpaku ki te whare pāremata āpōpō, Ka mutu ka whakahaerehia wana karakia whakamutunga ki te whare karakia o Hato Petera ki Kirikiriroa a tērā wiki. Te Okiwa McLean, Te Karere.